قدرتنا لحضرة الشيخ محمد سلمان المالك لحضرة الشيخ حسن عبد الله المنجري لحضرة الشيخ حسن عبد بن اسماعيل المنجري لحضرة الشيخ أبو عمين بدر المنجري ولمن شغلنا معلمين وزوجتهم وذريتنا الله يغفر لهم ويرحمهم ويرد درجاتهم من الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم بدنيتنا وقرهم على حضرة أبينا وأمنا ولأمنا ولأمتنا لخالنا لخلتنا لأجدادنا لجدتنا وإلى أهلهم جميع بلدنا المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويرد درجاتهم من الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم بدنيتنا وقرهم ولأولاد أبينا وأمنا ولأمنا ولأمتنا لخالنا لخلتنا ولأجدادنا ولجدتنا وإلى أهلهم جميع بلدنا المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم وعلى الذين يمنعون الذين الذين يرفعون على الذين ويقولون وقوالبنا والهدى والتقى والغنى والموت الإسلام إلى محنتنا والدهن من جيشنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. As-siratal mustaqim الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. sampai halaman 141. Dan adalah murad atau yang dimaksud daripada mereka itu dengan hadrat Allah itu dengan sekira-kira atau semata-mata terbuka hijab tadi, maka adalah engkau itu masuk kepada hadrat tadi dan engkau duduk pada tempatmu kemudian dari itu maka menyatakan oleh si musannif akan barang yang rajih atau barang yang rajih yang kuat, bahwasanya orang yang jazab itu afdal dan berkata Umar dan berkah umur itu terlebih baik daripada panjangnya umur, dan tiada berkah melainkan dengan zikir. Itu jadi menjadi paham kita sebaik-baik anu rajih kekuatan dalil bahwasanya kurang nang jajab, dan sebaik-baik umur adalah dan umur nang berberkat itu adalah orangnya panjang daripada panjangnya umur, artinya itu berberkah. Jadi sebaik-baik umur itu bukan panjang tapi berberkah. Ruba umrin ittasa'at ammaluhu wa qillatu amdarihi wa ruba umrin qalilatin ammaluhu kasiratun imdadihi. Ujian sini kata olehmu bahwasanya segala hamba itu atas dua bagian. Pertama umur mereka, maka beberapa umur nang luas atau nang panjang itu namanya panjang masanya dan sedikit segala faedahnya. Seperti segala umur itu jasidin setengah, dan segala umur itu setengah daripada kaum Bani Israel, karena ada nang salah satu daripada mereka hidup 1000 tahun awasnya tapi umurnya panjang, tapi tiada hasil ia atas sesuatu daripada yang menghasilkan ia bagi segala umat ini, serta pendek umur orang Israel
dan beberapa umur sedikit masanya, dan banyak segala faedahnya, seperti umur orang yang dibukakan oleh Allah atasnya daripada segala umat ini, maka sampailah orang itu tadi kepada inayah Allah atau bantuan Allah dengan sekejap mata. Artinya apa? Artinya jadi umur itu bukan masalah panjang handapnya. Cuma dikatakan umur itu biar handap tapi berkah, biar panjang tapi kada berkah. Nah, dimaksud berkah atau kada itu apa? Kalau ilmu fikih dikatakan umur berkah, batang tubuhnya itu tunduk lawan perintah Allah. Kalau menurut ilmu hati, nangaran umur itu pula umur berkah, umurnya berkah. Artinya hatinya selama hidup barasi, tunduk atau kadada penyakit atau membuangi penyakitnya itu kena ada mazmumah yang tercela seperti ria, uswa nuria, hasad, apa nanti susun, turun amal. Nah itu tuh. Walaupun jadi orangnya handap umur handap, tapi orang ilmu hatinya berhasil, itu dikatakan babarkan. Biar umur panjang, batang tubuh kada tunduk lawan perintah, hati pulang kada tunduk, kada bersih, rugi juga. Biar kayak apa? Umur berkah lah menurut ilmu tauhid. Handap umur tapi pada pengerasa hatinya inya selalu menyaksikan lawan Allah, daripada 20 sifat yang wajib bagi Allah. Walaupun umurnya handap, tapi rohnya dan musyahadah hatinya selalu lawan Allah. Walaupun handap umurnya, itu dikatakan umur yang berkah menurut tauhid. Apabila tiga-tiganya rohnya bertauhid, hatinya bersih dari penyakit-penyakit seperti ujub, riya, sum'ah, tulul amal, anususon, dan lain sebagainya. Bersih hatinya seperti syukur, sabar, ridho, dan lain sebagainya. Apalagi pulang batang tubuhnya, 7 anggotanya yang di luar tunduk lawan Allah. Tiga-tiganya nih ampun orang. Zahirnya badannya tunduk sebagaimana pikir, hatinya sebagaimana ilmu hati, rohnya sebagaimana ilmu tauhid. Maka walaupun handap tapi berkah. Biar panjang umur tapi kada ada berkah. Secara fikih ada berkah. Secara fikih ini maksudnya batang tubuh ada malas melaksanakan perintah, mata, telinga, hidung, mulut, mata kata bihokon meiti tulisan Al-Quran,
mata kata bihaqan mengikuti tulisan istighfar, mata kata bihaqan melihat tulisan salawat, atau mata kada mau digunakan kepada pandangan-pandangan yang baik, rugi kan? Baik itu pulang telinga kada digunakan mendengar Quran, mendengar orang baca salawat, mendengar perkataan-perkataan yang baik dan lain sebagainya, kada ada juga. Begitu pulang mulut, ada bisi mulut, anggota luarnya disuruh baca mulut itu, baca Quran, baca istighfar, baca salawat, atau berkata yang baik-baik, kada kawan juga. Biar panjang umur roh, kada berkah juga rugi. Biar anda tapi berkah ini kan tadi tergantung ilmunya. Pun ikam sekadar pikir, nah ikam tuntut adalah anggota tubuh nang tujuh nang di luar anggaran wujud. Mata, telinga, hidung, mulut, tangan, batis, parut, kemaluan, itu aja dibahas oleh rukun Islam. Apabila ilmu hati pulang ikam hendak menyempurnakan hati, cari pulang gurunya nang memberitahu penyakit ikam. Oh ini penyakitnya umpamanya ini, hatinya ini, hatinya ini, hatinya ini. Jadi seorang tahu, oh di dalam hatinya ada ini penyakitnya, nah obatnya kayak apa. Itu apabila ke guru, apabila belajar atau ke guru, maka dipadahi orang nanti duanya, ketiga kena rohnya ada tauhid di situ dipasang ke guru bilang tak nangkap kayak itu sudah handap umurnya mah babarkah. Ada nambah berkah batang tubuhnya aja secara pikir di situ aja duduk, pada lagi naik tak kecualinya belajar bahasa guru. Apabila pulanginya naik, hatinya pulang dijaga supaya jangan ada penyakit. Apabila pulang ke tauhidnya, rohnya pulang dijaganya supaya selalu lawan Allah atau terbuka hijab tadi. Orang nang berkah itu jadi bukanlah orang nang umurnya panjang, kadang nang berkah itu dua aja. Satu, orangnya jajab, nang kedua orangnya terbuka akan hijab lawan Tuhan. Dua aja tuh, hijab lawan Tuhan atau jajab. Orang hendak hijabnya terbuka lawan Allah, itu tiga-tiganya dituntut. Satu, ilmu luarnya, batang tubuhnya, pikirnya mengatur. Imba itu pulang ilmu hatinya mengatur. Imba itu pulang rohnya mengatur. Tauhid roh, ilmu hati juga ternyata. Imba itu pulang ilmu batang tubuh juga. Apabila tiga-tiganya tak kumpulnya diamalkan ketiganya, maka hendaklah orang itu umurnya panjangkah umurnya berkahnya dari Presiden rupa umrin kita saat indaduhu nang dikatakan orang umur panjang itu umur berkah itu bukan panjang tapi tak buka hijab lawan Allah. Paling uyuh benar orang diberi jasa jajab diberi orang.
orang tak buka tadi lawan Allah, lawan hadrat Allah tak buka tu 3 basic ilmu. Ada yang sebutin aja bang, ilmu fikihnya, nama atur 7 anggota di luar, tunduk adalah Tuhan. Itu pulang hatinya berasih ada penyakit seperti dia ujub, sum'ah, tulul amal, susun dan lain sebagainya. Guru pulang tak ilmu hati tak, itu pulang tauhidnya pulang di roh. Nah itu menghadap tabukan. Jadi karena pulang di roh itu tauhid andaknya wajib tu belajar kan, wajibnya menuntut di situ. Kenapa? Jadi wajib menuntut karena apabila nyawa kada menuntut, suatu saat nyawa pasti balik ke hadrat Allah. Di dunia aja kan, di dunia aja nih kada benanduk. Di dunia ikan lagi hidup aja nih kada benanduk. Di akhirat pulang kena apa nih kebenanduk. Nah, di dunia aja kan kada diingat dan tetap. Nah, jadi sedikit orang terbuka hijab itu 3 syaratnya: fikihnya bujur, ilmu hatinya bujur, ilmu tauhidnya bujur. Itu yang dikatakan umurnya berkah. Umurnya tak umur berkah. Ibadahnya hendak panjang ada apa lagi tak orang kita. Kenapa? Karena apabila ini sudah terbuka hijab itu, maka surga dunia sudah didapatnya. Surga dunia itu ya surga dunia, ya surga akhirat sudahnya. Belum mati, belum meninggal, sudah di dalam surga. Surga yang paling nikmat, surga yang paling gonol adalah melihat hadrat Allah. Lagi hidup ini melihat, menyaksikan, mati kada mati, seperti dalam surga sudah. Jadi hitungannya umri orang yang umur berkah adalah orang yang terbuka hijab dari umat ini. Cuma apa terbuka hijab itu 3 ilmu dulu dibujuri. Nah itu 3 ilmu dibujuri, fikihnya bujurakan, ilmu hatinya bujurakan, ilmu tauhidnya bujurakan. Lalu apa di sini? Dan bermula anugerah Tuhan, bermula anugerah Tuhan yang dikaruniakan kepada segala hambanya yang mukmin itu, yaitu bertambah pada imannya, pada iman mereka, dan kuat yakin mereka tiada karena panjang umurnya. Itu orang beranugerah. Nah orang diberi Tuhan anugerah Tuhan yang paling baik atau karunia Allah yang paling bagus. Apa itu? Adalah Mujahidin diberi bertambah iman mereka dan kuat yakinnya. Itu yang dikatakan anugerah Tuhan. Hingga kadang kala mencapai anugerah itu apabila 3 belum, 3 fikihnya
darilah hatinya, rohnya pula. Apabila tiga itu ikam tuntut, lalu ikam amalkan di sini, imbah dituntut dan dia amalkan, maka Allah akan memberi kekuatan, bertambah iman tuh kayak ini. Tak buka din hijab tak buka. Kalau orang belajar ilmu fikih, makanya fikihnya bujurakan dulu. Orang mau ngaji ilmu fikih, tonan itu menyempurnakan anggota nang di luar tuh. Dari ujung batis sampai ujung rambut fikih matur, cara bodoh, cara bersuci, cara sembahyang, an baguru dah, bukan ada baguru, pikirnya mah. Betul yang kedua pula ilmu hati, nama atur hati nyawa selama 24 jam. Baguru pulang dah, mata buka. Betul yang ketiga pula roh nyawa, tauhidnya tak baguru pulang di situ, supaya nyawa kawa musyahadah lawan Allah 24 jam. Arti musyahadah itu menyaksikan. Mbak nyawa sembahyang untuk asyhadu alla ilaha illallah, aku bersaksi di nyawa, tapi kadang melihat asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi lawan tiada Tuhan melainkan Allah, tapi kadang menanduk. Kenapa itu saksinya? Kayak mana bertambah yakin nyawa. Nah, makanya apabila orang menuntut ilmu sebagaimana Rasulullah, ilmu zahirnya dituntut, ilmu hatinya dituntut, ilmu ruhnya dituntut, anggaran sempurna. Kalau batang tubuh itu dari ujung batis sampai ujung rambut, nama itu ilmu fikih selama 24 jam. Cara wudhu, cara sembahyang, cara baca Quran, cara mendengarkan bacaan Quran dan lain sebagainya. Hati pula 24 jam ilmu hati kadang nanti nama atur supaya 24 jam tuh kadang ada penyakit timbul. Ini kadang sembahyang tapi hati ria, atau sembahyang tapi di dalam hatinya ini apa ngeranya malas, atau umpamanya batang tubuhnya malas. Rohale bananta dua ilmu aja kada cukup dua ilmu aja, ilmu pikir dan ilmu hati. Nah guru pulang gurunya cari ilmu hati dipardoain, ilmu pikir pardoain, ilmu tauhid pardoain. Tiga-tiganya nangan manusia itu ada batang tubuh, ada hati, ada rohnya. Nah kawa musyahadah lawan Allah itu roh kena ada dukannya, tapi tauhidnya kada apa yang disaksikan. Sedangkan Allah itu bersifat wujud, dan baqa mukhalafana wa rizqiyah muta'ala bin nafsi wa adani yang qadrat iradatil muhayyid sama basar dan lain sebagainya. Unikam tauhidnya kada tahu apa yang kamu saksikan. Aku bersaksi jika bahwasanya tidak Tuhan melainkan Allah, tapi Allahnya kamu tahulah sifatnya ada berapa, ada tahu juga. Allah bersifat ada tahu juga. Allah bersifat tidak, kada tahu juga. Kan berarti syahadat asyhadu alla ilaha itu sekadar bacaan dimontok. Sedangkan di sini jadi apabila ikam nanggaran karunia Allah adalah satu, diberi iman bertambah dan kuat keyakinan. Iman bertambah, hati iman bertambah itu bangga. Selalu ingat awan to. Ikam kada kau ingat lawan Allah apabila tauhid kada.
Ada tahu 6 tahun kan belum tentu pulang bertambah diberi oleh Allah akan bertambah iman. Asalnya percaya menjadi ingat, menjadi melihat lawan hati dan kuat keyakinan. Nah, hati kuat keyakinannya, hatinya ini kuat yakinnya itu melihat, misalnya hati melihat itu lawan hatinya. Nah, melihat itu kena ruhnya. Apabila orang mengaji di tauhid, kalau mengaji fikih batang tubuh aja ini nambah ibadah harus orang tarso tanisbah disandarakan lawan seorang ada yaitu nambah isi batang tubuh kasih tutaros nisbahnya tutaros luput jua syahadat jenata. Dan diberi oleh Allah akan kuat yakinnya. Nah, keyakinan diberi imbah sudah dinya iman bertambah nih melihat terus Tuhan bisa kada ada lupanya. Matanya mendengar apa aja yang didengarnya kada lain, apa aja yang dilihatnya kada lain, apa aja yang diciumnya masuk ke hidungnya, cium bau-bauan kada lain, apa aja yang masuk ke mulutnya kada lain, apa aja yang dipegang tangannya dan dirasa oleh telapak batisnya tidak lain. Lalu apa? Diberi Tuhan kekuatan yakin. Kekuatan yakin ini Imba sudah tahu, Inya sudah tahu, sudah diberi oleh Allah bertambah iman bertambah ini 3 ilmu ini kembali basic. Apabila ada 3 ilmu ini ibarat rumah tak ada jadi apa-apa bisa ikam beribadah sekadar pikir hati pulang ikam mereka biar ikam sempurna pikir ikam tak dari bodoh sampai apa tapi dalam hati timbul ria minta lihat atau di dalam hatinya takabur agak orang seorang beribadah nol juga ibadah tak sempurna pikirnya, sempurna ilmu hatinya, tauhidnya pulang balok parai jo mbak ya hati bersih. Setiap kalinya sembahyang dinisbahkannya sembahyang itu kepada dirinya nang jasadnya ini encek aku nah sembahyangnya aku encek nah aku kurus dinisbahkan ke situ balalawasan itu aku encek nang kurus mbak pikir bujur ilmu hati bujur tapi nisbahnya kejasa lalu kada jadi apa-apa juga. Tentu makanya apabila dua sempurna angkat akhir tauhid menyatakan apabila tertinggal satu daripada 3 ada tabukan juga
lalu diberi oleh Allah akan kuat yakinnya aja kayaknya. Lalu inyata imbas sudah bertambah iman, arti bertambah iman ini dahulu percaya, wah ini melihat sudahnya lawan mata hatinya, ingat sudah lawan mata hatinya, apa aja dipandangnya, apa aja didengarnya, apa aja yang diciumnya, apa aja yang masuk ke hidung, apa aja yang masuk ke muntung, apa aja yang didapat, selalu ingatnya. Imba sudah selalu ingat dan melihat, lalu diberi oleh Allah kuat yakin ini kita hidup di dunia ini, orang hidup di dunia, lalu di dalam hatinya itu kayaknya, di dalam hati kurangnya 3 ilmu ini berisi 3 ilmu dan 3 ilmu ini setiap kali beramal digawinya ketiga-tiga digawinya. Lalu inya apa? Diberi kuat yakin. Kuat yakin ini contoh orang hidup di dunia. Contoh orang hidup di dunia. Nangaran rajaki itu bukan andaknya di usaha. Kalau usaha yang bisa mendatangkan rezeki, kalau usaha yang bisa mendatangkan rezeki, kenapa orang warung kopi, warung teh nambah jualan 24 jam ada sugi-sugi? Kalau memang rezeki itu dari usaha itu kurang nambah jual teh, jual kopi 24 jam, siang nang bini, malam nang laki menungguin, ada sugi-sugi itu. Masalah rezekinya tak? Kalau memang rezeki itu datangnya disebabkan orang berpangkat, lihat presiden, lihat raja, ada sugi-sugi itu. Kalau rezeki itu datangnya akibat orang pintar, lihat bukan dosen-dosen, orang pintar hari-hari mengajar, ada sugi itu. Artinya apa? Kalau orang sudah diberi oleh Allah satu iman bertambah, penandunya sudah 2 Tuhan, dan diberi pulang imbah iman bertambah, lalu diberi kekuatan yakin. Nah, ada kekuatan yakin. Ini contoh orang hidup di dunia. Contoh Allah memberi kekuatan yakin lawan orang nang tabuka. Nang tabuka tadi Tuhan memberi 2, 1 bertambah iman. Bertambah iman ini ya selalu melihat lawan hatinya, selalu ingat lawan Allah, apa aja yang didengar, apa aja yang dilihat, apa aja yang masuk ke hidungnya, apa aja yang masuk ke mulutnya, apa aja yang di matanya dilihatnya, yang dijabainya, apa aja nanti selalu ingat dua Allah. Apabila Allah sudah menambah iman lawan orang itu, maka Allah memberi keyakinan lawan orang itu. Contoh orang hidup di dunia, orang yang tabuka ini tadi, ini hidup di dunia ini ada pusing, kadang kayak kita menuhankan usaha, kita menuhankan kebisaan, kita menuhankan kepintaran, kita menuhankan pangkat, kita menuhankan usaha, hanya nyaman. Kalau berbuah nang tabukan ini ada ujar berbuahnya nangaran rezeki ini datangnya bukan dari usaha, bukan dari pangkat, bukan dari kebisaan, bukan dari kepintaran, tapi dari Allah. Inya kenapa jadi gitu? Inya melihat terus tahu bukan?
Kenapa jadi tamu kamu nya Allah tadinya tadi gara-gara ini besi ilmu 3 tadi itu nah, dan 3-3-nya ini dituntutnya fikihnya. Fikih ini kan dimaksud fikih ini rukun Islam. 1 syahadat, 2 sembahyang. Sembahyang dimaksud sembahyangnya apa? Wudu. Nah dimaksud wudu ini apa? Menemui banyu. Nah dari memenuhi banyu najis, cara membuangi najis, memenuhi najis ini najis mukhaffafah, ini najis mughasalah, ini najis mutawasitah, ini cara membuangi najisnya. Kayak ini betul ulama pinandu banyu ada berapa banyu mutlak, berapa banyu mubah, berapa banyu najis, berapa banyu mutanajis, wajib tahu. Kenapa? Karena itulah gawian nampak jangan dihadapi oleh batang tuh contohnya wudu. Mau kada pinandu 2 banyu wudu di bawah kurungan ayam sana, bawah ayam wudu, tai ayamnya di rumah kayak ini tingginya wudu di situnya. Ada bayu lah kayak panak tak luarnya aja balum bu ada sampurna nanti, belum lagi kan masalah sembahyangnya, baca Qurannya, belum pulang ke gurunya, cara berdiri, cara angkat takbir, cara ini, belum lagi berwudu dari awal, sunat wudu ulang, mandi junub, tayamum. Nanti maksud sembahyang itu luas, bukannya arti sembahyang itu sembahyang itu aja dibahas ada. Nanti maksud sembahyang ini luas. Orang sah sembahyang pasti bawa wudu di pulang banyunya, pulang di belajar di banyu apa, banyu najis banyu apa, wajib tuh hafal tahu. Belum lagi sembahyangnya, karena nangkaran rukun baca Fatihah, belajar Quran, pulang belajar huruf pulang dipelajari. Itu nanti sempurna, luarnya aja sempurna, onakan luar entah. Itu kan hanya ilmu hati berguru lah, supaya seorang ini berhasil. Jadi seorang juga namanya aku ini di dalam hatiku ini apa? Nah ada seorang juga aku mau beribadah, namun aku nih beribadah banyak timbul di dalam hatiku ini rasa baiknya pada orang rigat. Berarti mengerigat itu cari ilmu, cari guru supaya penyakit itu kada ada timbul. Sononohan beribadah kita lihat, sononohan berduit sombong, berarti seorang apa penyakit. Apabila ada penyakit wajib dibarasi. Jadi apabila ada barasi Tuhan kan memandang kena. Angkai ceramin dah, menceramin barasi nyaman nyawa bicara. Ceramin ceramin nyariga. Jangan muha nyawa nang timbul di situ. Muha seorang aja kada pinan ndu akibat cara nyari rigat jauh lawan Allah. Belajar ulang tauhid kena apabila sudah sempurna dua pikir sempurna, hati sempurna, tauhid ulang. Nah tauhid ini kan apabila ini berhubungan aja ketiganya. Awak ada sembahyang ingat dua Allah nyawa ada sah dua. Awak sembahyang hati ria, kepala ingat dua Allah ada sah dua. Nangaran sah itu ketiga-tiganya bujur, luarnya sesuai aturan fikih, hatinya sesuai ilmu hati. Betul dalam beribadah satu gerak aja ada boleh lupa lawan Allah. Nah tiga-tiganya tak hanya tak muka kena. Imbah tak muka lalu melihat bertambah iman ngarnya. Imbah sudah iman bertambah lalu apa yang terjadi? Lalu kuat yakin. Kuat yakin kuatnya. Imbah sudah melihat ini jadi kau melihat itu tadi karena sempurna ketiganya itu aja. Apabila mengaji ketiganya wajib tergaji karena ketiga-tiganya itu berdoain. Apabila kada menuntut berdosa nyawa awal itu berdosa cek lah yang tapi boleh
Mau kayak itu kayaknya jangan bingung. Mau kada mau sugih. Kenapa mbak? Ya terima koler deh. Lalu kurang nang bertambah iman dibari pulang kekuatan ya. Imbahinya sudah pinandu lawan Allah dan selalu ingat lawan Allah melalui matanya, melalui hidungnya, melalui telinganya, melalui mulutnya, melalui dan sebagainya. Lalu Allah memberi lawan inya pulang kekuatan ya, yakin. Imbah sudah pinandunya, melihat dia, lalunya diberi oleh Allah kekuatan yakin. Santai pada hidupnya, karena kayak seorang inya kada ada lagi menuhankan usaha. Umpama berusaha juga inya berusaha tapi inya kada menuhankan dari usaha itu rezeki ada kada ada inya. Bateri apa? Ulang atau bukan? Nama ulang rezeki datang itu bukan karena bawarung, bukan karena berusaha. Amun orang rezeki itu datang akibat akibat giat pegawai lihat aja buruh bang jam 8 tulang jam 10 mulai jam 10 malam jam 8 pagi jam 10 malam mulai ada sugihnya ada berarti nama rezeki itu bukan usaha, bukan karena giat usaha. Nah ini bagi orang tahu kata deh. Jadi ini santai habis. Kalau kita tertinggal ilmu tauhid ya akhirnya usaha mati-matian bebatah kangkung. Jadinya kan kita di situ kita sempurna ilmu lalu menuhankan usaha aku kada bagawi hari ini apa nang aku makan. Kalau tak beda loh orang tak buka tak boleh henginya. Ujarnya Allahumma la mani'a lima a'tita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radha lima qadaita wa la yanfa'u dzal jalali minka jad wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu. Lalu kenapa jadi mulia? Karena ikam bagaimana dari dunia itu sendiri. Hari ini dapat, esok habis. Tahu aja sudah hukum alam. Ngaran dunia ini baharu kada kekal. Kenapa ikam menguati gawian nang kada kekal. Banyak dapat duit, banyak dapat rezeki ikam, tapi meninggalkan keseluruhannya. Bayang kada ingat kada dua Tuhan, seluruhan mau ibadah penyakit timbul. Banyak ikam bisa rezeki, tapi apa hasilnya? Diulanjakan habis, karena diulanjakan makan gagal, diganakan dalam rumah tikus, maling, api musuh. Kada terdulu dunia, terdulu harta hilang, diri seorang yang meninggal pada dulu apa yang dibawa lagi? Kalau buahnya ini, kalau buahnya tak bukan dunia ini, buahnya sekadar hidup. Artinya toh ibarat berusaha itu usaha buat cuma kadang mengganggu masalah akhirat, karena akhirat ini nanti bawa ikam sembahyang, itu nanti sembahyang ini nah kekal yang dibawa. Ikam bagawi hari ini dapat 200.000 ikam melanjangkan habis, esok cari pun. Jadi pulang kalau masalah sembahyang apabila ikam menggawi hari ini kepanduan hari ini barang dulu beres isuk karena bahasa pulang pun ada umurnya bayang pulang mau kada ya disembahyangkan orang itu dari kaliannya. Itu jadi kalau kita tak tipu makanannya senangan beribadah disandarakan lawan jasad yang ada
aku sembahyang salah juga sudah. Sembahyang juga pulang bujur rukun dalam hati penyakit timbul. Senonohan pulang masalah dunia, dikira dunia ini kekal. Lalu siang malam kan tahu siang, ada tahu istirahat, kan tahu apa lagi, kan tahu apa lagi. Padahal ini sedang tahu dunia naikam harga, dunia naikam usaha hari-hari nana kada kekal. Ada yang dapat, hari ini hilang, hari ini dapat, hari ini habis. Kada sampai tak bawa kaisok, jangan kaisok pada kubur, kada tabah. Nah ya itu jawabannya. Nah ibadah nanti, ibadahnya ini pulang bagus. Arti bagus ini ketiga-tiganya tak, ilmunya ketiga-tiganya. Kamu tak tinggal sebutin ilmunya kada bagus juga. Contoh, tinggal ilmu sebutin. Fikihnya mujur, ilmu hatinya mujur, tauhidnya kada. Contoh, ikam sembahyang, bodoh bujur karena berguru, sembahyang bujur karena berguru. Yang letak hati pulang dalam sembahyang kada ada penyakit ria, kada ada takabur, kada ada. Di dalam hati takabur kada ada, ria kada ada. Tapi pada waktu sembahyang sandarnya ke seorang taros. Aku nang sembah, aku jasad nang sembahyang, aku nang si aku nang bangaran si anu dina nang sembahyang. Hasilnya apa? Nanti sama ngarannya itu menyekutuakan. Orang belajar tauhid itu sama menyekutuakan Tuhan lawan diri seorang. Berarti seorang mengakui, seorang menyatakan seorang basic kuasanya tinggal tauhid saja. Tauhidnya mujur, ilmu hatinya mujur, fikihnya belum ada mujur, kadang-kadang juga disandarkan tadi lawan afal Allah, lawan apa ini hati pulang barasi, kada ada penyakit, kada ada apa pada waktu beribadah. Contoh sembahyangnya contoh aja nah. Tapi fikihnya kada mujur, doa asalan, angkat takbir asalan, anu sembahyang batis takbir angkat, angkat sampurna pul, ada bujur juga. Anda tinggal sebutin tak, tauhidnya ada, anu ilmu fikihnya mengatur jasad ada, tapi hati belum tertinggal. Penyakit aja yang timbul, ada bagus coklat dan nanti. Lalu kalian mau tak buka, kalian mau tak buka. Nah kalian tak buka tadi bertambah iman dan bertambah kuat, keyakin. Nah nanti ibarat Tuhan keyakinannya apabila kan sedang itu. Ini kurang 3 sampur, 3 nang sampurna tadi. Bujur-bujur ketiganya dicari ilmunya nanti. Dan jangan menuntut ilmu itu nang itu dah pikirnya sempurnakan. Kita sudah sempurna, hati sempurna belajar bujur-bujur gurunya dan entah itu pulang ilmu hatinya, pulang bujur-bujur anggaran seorang jama penyakit, itu pulang tauhidnya, pulang ngaji bujur-bujur anggaran ingat tentu awal lawan Tuhan. Itu jalur tahu. Apabila tiganya bujur, lalu jasidin tadi apa? Diberi bertambah iman dan diberi kekuatan, kuat yakin, kuat yakin. Contohnya kuat yakin ya orang hidup di dunia. Nah, kalau kita kan menuhankan usaha, menuhankan pakar, aku mau kada bakar ini, kada berduit, kada nyaman, kada kuat ini. Padahal jadi membakar uang raja, kan, presiden, kan kada sugih juga. Itu contoh. Dan anugerah itulah anugerah dari Allah Ta'ala dan hanya saja datang atas mereka daripada karunia Allah, daripadanya karunia dan karamatnya atau kemuliaan Allah. Dengan inilah dilihat segala umat ini atas segala itu dengan pendek umur dan panjang umurnya. Artinya apa?
panjang umur bukan dikatakan mulia. Namaran mulia itu umur nang mulia adalah umur nang diberi Tuhan iman bertambah, keyakinan anu diberi Tuhan iman bertambah, ibarat itu pulang diberi Tuhan nangarannya babar umur beberkahnya. Satu, iman bertambah, betul pulang kuat yakin itu umur nang babarkah. Masalah handap dan panjang itu kan jadi masalah, kan jadi masalah. Nang jadi masalah nih biar panjang umur tapi buta lawan Tuhan, nah rugi kan aja. Hari-hari tadi mau ucap asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tidak Tuhan melainkan Allah, tapi ingat aja ada lawan sidin. Dari takbir aja, nah dari bobodo sampai sembahyang sampai salam, nah diingat diri seorang aja, nah sembahyangnya aku, nah awak nangka ini tuh yang diingat. Nah rugi kan dah, rugi gonol. Ujar sini tadi kurang nang umurnya berkah itu bukan masalah panjang umur atau handap umur, tapi yang dikatakan umurnya berkah itu karena bertambah iman dan diberi kuat ya yakin. Itu tadi masalahnya, itu nama berkah. Masalah panjang handap itu amunnya kada ada nang dua itu kada dia apa-apa juga. Handap umur artinya namanya orangnya umur kada panjang, nang dua ini banyak kada ada basic, rugi juga. Panjang umur tapi nang dua ini kada ada basic, iman kada bertambah, artinya kada kau melihat dua Tuhan, kada kau ingat dua Tuhan. Dan masalah di dunia kada keyakinan kada diberi Tuhan, rugi juga hidup yang panjang. Nah hendak rugi nang panjang rugi. Nang bujur itu namanya itu namanya berkah. Orang berkah umur ini dapat dua disebabkan ilmu nang tiga bujur. Buah hasil dari Allah ini, buah dari ilmu nang tiga nang diamalkan.